Enjeñaria husi Emiradu Árabes Unidus mai Timor-Leste tempu badak atu hahú konstrui rezidénsia ba estudante sira. Durante loron tolu husi segunda to'o kuarta semana ne'e, Prezidente Repúblika ho delegasaun hala'o vizita ba Emiradu Árabes Unidus, hodi partisipa Simeira Prémiu Zayed ba Fraternidade Umana, no kinta ne'e fila ona mai Timor-Leste. Iha Aeroportu Internasionál Comoro, Dili, José Ramos Horta hateten, durante estadia iha Abu Dhabi, hala'o enkontru ho liurai boot Abu Dhabi nian, hodi ko'alia kona-ba planu atu konstrui rezidénsia ba estudante sira iha Timor-Leste. No resposta husi liurai katak dentru fulan ne'e, enjeñeiru sira nasaun refere sei mai Timor-Leste atu hahú konstrui rezidénsia ba estudante sira. Iha hasoru ho liurai boot. Iha tempu badak semana ida-ne'e, enjeñeiru sira, ekipamentu, sira to'o para hahú konstrusaun da kompleksu rezidensiál iha Balide. Ne'ebé ha'u ko'alia tiha ona dala ruma ke liurai boot iha Abu Dhabi maka oferese ha'u-nia pedidu ba nia tinan ida liubá. Prosesu ne'e la'o, aselera. Sira hatudu dezeñu ba ha'u, dezeñu kapás loos, modernu. Sei sai hanesan edifísiu ne'ebé mai modernu liu, bonitu liu iha Timor-Leste. Kompañia ida ne'ebé Abu Dhabi sempre kontratu. Buat hotu-hotu sira halo iha rai-li'ur, iha Indonézia, ka iha Áfrika, ne'ebé United Arab Emirates halo, hanesan oferese ajuda, kompañia ne'e mak halo. Ne'ebé hamutuk ho arkitetu ida timorense, Salvador Pires, ke ha'u maka hili, sira servisu hamutuk para halo edifísiu ne'e. Rezidénsia ba estudante sira-ne'e sei konstrui iha Balide, Dili, ne'ebé sei jere husi Orden Relijioza Kanusiana, no rezidénsia ne'e sei akumula estudante sira hamutuk 500. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.